రామ శ్రీరామ కోదండరామ. Namaskaram, Jai Shri Ram. Myself, Om Prakash from Sri Rama Sangeetalaya. Our motto is to build Bhadragiri Shri Sitarama Temple 5 crore project. Please support us with your voluntary contribution. Now I am going to play Amsadvani Jatiswaram and we have also tutorial class. Jatiswaram 2 Ragam Amsadvani 29th Janya Talam Rupaka Talam Shruti A. I am doing C. You can change transpose -3 Layam 70. This talam is Rupaka Talam. Taka Taka Dhimi Taka Taka Dhimi. Sa sa ni pa ga ri sa ni pa ri sa sa ri sa ga ri ga pa ni sa ni pa ga ri sa ni pa ri sa sa ri sa ga ri ga pa ni sa ri ni sa pa ni sa ri sa ni pa ga ri ga pa sa ni pa ga ri sa ni pa ri sa sa ri sa ga ri ga pa ni sa ri ga pa ni sa ri ga pa ni ga ri sa ni pa ga ri sa ri ga pa ni sa ni pa ga ri sa ni pa ni sa sa ri sa ga ri ga pa ni ga pa ri ga sa ri ni sa ni sa ri ga pa ni sa ri sa sa ga ri sa ni pa pa ri sa ni pa sa ni pa ga ri ga pa ni sa ni pa ga ri sa ni sa sa ri sa ga ri ga pa ni sa sa ri sa ni pa pa sa ni pa ga ri ga ri sa ni sa sa ri ga pa ni sa ri ga ri sa ni pa ni sa ri ni sa ri sa ni pa ga pa ni sa ri sa ni pa ga ni pa ga ri sa ri ga pa ni sa ri sa sa ni pa ga ri sa ni pa ni sa sa ri sa ga ri ga pa ni sa sa ni pa ga ri sa ni pa ni sa. Now tutorial Amsadvani Jatiswaram Arohanam sa re ga pa ni sa sa ni pa ga re sa sa ri ga pa ni sa ni pa ga re sa sa ri ga pa ni sa ni pa ga re sa. Pallavi sa ni pa ga re sa ni pa ni sa sa ri sa ga ri ga pa ni sa ni pa ga re sa ni pa ni sa sa ri sa ga ri ga pa ni. Charanam 1 sa ri ni sa pa ni sa ri sa ni pa ga ri ga pa ni sa ni pa ga ri sa ni pa ni sa sa ri sa ga ri ga pa ni. Charanam 2
pani sa re ga pani sa re ga pani ga re sa ni pa ga re sa re ga pani sa sa ni pa ga re sa ni pa ni sa sa re sa ga re ga pani. Sharanam 3. Ga pa re ga sa re ni sa pa pa ni sa re ga pa ni sa re sa sa ga re sa ni sa ni pa pa re sa ni pa sa ni pa ga re ga pa ni sa sa ni pa ga re sa ni pa ni sa sa re sa ga re ga pa ni. Charanam 4. Sa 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 re sa ni pa pa sa ni pa ga re re ga re sa ni sa sa re ga pa ni sa re ga re sa ni pa ni sa re ni sa re sa ni pa ga pa ni sa re sa ni pa ga re sa ni sa re ga pa ni sa re sa sa ni pa ga